Oke guys ya, nah, ini saya dalam perjalanan pulang menuju ke rumah. Tapi beberapa hari yang lalu saya melihat informasi bahwa ada orang yang jatuh di jurang dan meninggal di tempat guys. Dan ada katanya matanya yang belum ditemukan. Nah, kita akan explore ke bawah. Nah, itu teman-teman bisa lihat di bawah itu adalah mobil moleng yang dia bawa. Dan dia blong remnya guys. Dan akhirnya dia tertumbuk mobilnya dan jatuh ke bawah dan dia meninggal di tempat. Baru beberapa hari yang lalu guys ya. Jadi motor kita ada di sana. Nah, kita mau explore karena benar-benar jurang guys ya. Jurang ke bawah. Nah, mobilnya dibawa dan saya rencana mau ke bawah guys. Explore ke bawah dulu ya. Bagaimana caranya ini turun? Saya kasih keluar sandal dulu guys. Apa itu bunyi-bunyi yang sampai hantu guys? Jadi apa itu? Kenapa pas kita ke sini dia bunyi guys? Nah, sudah hilang lagi guys. Agak-agak merinding saya ini guys, karena kayak disambut kita. Jadi saya sengaja motor saya kasih nyala di atas supaya ada lampunya ke sini, karena takut juga guys. Ya, kita mau explore dulu ke bawah seperti apa ini kronologinya. Jadi tidak seru. Ya bukan tidak seru bagaimana guys ya. Waduh bro. Nah, kalau kita lihat siang, tapi coba kita lihat di malam hari. Jadi mayatnya itu mati di tempat dan ditemukan di sini guys. Dan kejadian itu baru beberapa hari yang lalu. Dan katanya ya ada matanya yang belum ditemukan. Nah, ini adalah bangkai apa namanya depannya. Dan sepertinya dia tertumbuk di sini guys. Dia tertumbuk di sini baru dia jatuh ke bawah. Wow, ngeri guys ya. Oh ternyata ini aliran sungai guys. Aduh, wih. Nah, itu lampu motor kita guys. Jadi saya tidak tahu tadi itu apa yang bunyi guys. Parah kali ini moleknya. Oke guys, jadi mungkin cukup sekian. Saya tidak akan terlalu eksplor ke sana karena sulit. Saya harus ke atas guys ya. Aduh blur guys. Oke, jadi mungkin videonya cukup sekian guys ya. Jadi parah. Ini adalah sungai ke dalam guys ya. Aliran sungai. Aduh blur guys. Ngaruh kekurangan cahaya jadi blur. Oke. Atau mungkin kita naik ke molengnya dulu sedikit. Aduh. Bentar. Apa yang mati kita.
orang singgah di atas. Ini saya mau rencana mau masuk ke dalam mall guys, tapi saya tidak tahu cara turun ini. Sabar guys ya. Oke, mungkin saya akan lewat ke bawah supaya bisa melihat masuk ke dalam mall guys. Sabar ya, kita loncat. Ya. Banyak guys. Aduh. Jadi ternyata ini belum air guys. Nah, ini dia mulai notis. Oke guys. Aduh. Ternyata kejadiannya seperti ini guys ya. Itulah posisi kita. Oke, mungkin cukup sekian eksplorasi kita di tempat ini. Jadi ini pas samping jalan ya guys. Jadi ada orang masih lalu lalang di atas. Nah, oke ya. Jadi cukup sekian dulu. Nah, ini dia molenya guys ya. Dia informasinya remnya belum. Mungkin cukup sekian eksplorasi kita pada malam hari ini. Sampai ketemu di video-video horor selanjutnya. Sekian.